Nyang nan Hindon mandum ureueng inong. Keu lucu meunyoe takheun Mesir di Alue Raya na Hindon takheun. Bang Hindon, han jak. Nah. Eh? Adék aneuk Khadijah phon dua boh ngon Abu Halah. Meuninggai Abu Halah, geumeukawen ngon Abu Atik. Geumeukawen ngon Abu Atik na aneuk saboh, geubôh nan Hindon kareuna aneuk inong. Meuninggai Abu Atik. Watèe meuninggai Atik, arti meureubahagia, berarti Khadijah ka na aneuk bak lakoe awai dua boh, lakoe lhèe boh aneuk miet. Saboh inong, dua boh agam. Nyang saboh nan Halah, saboh teuk nan Hindon, Hindon agam saboh, Hindon inong saboh. Tapi lhèe boh aneuk miet ka, arti meureubahagia. Ka dua goe meukawen, Khadijah masih merupakan very, very beautiful woman. Teutap cantik, awet seulalu. Ureueng lagak that. Pakon? Didukung lé akhlak mulia. Kareuna akai gèt. Rumoh Khadijah binti Khuwailid non stop 24 jam teuhah uroe malam pintoe jih. Keu soe? Keu aneuk yatim dan fakir, kareuna gobnyan ureueng kaya. Ureueng gasien hana pajoh makanan, tamong dalam. Ngamé aneuk-aneuk miet, Khadijah, aneuk lôn nyoe, deuk ka padub uroe, tamong ibu, jak pajoh di likot. Pajoh aju peue na mudah. Lagèe dapur umum di rumoh. Nyan buet Khadijah. Nyang geujeuet seugan lé gob. Watèe ka meuninggai lakoe meunoe, kôb-kôb ramé ureueng galak Khadijah, kiban cara beumeuteumé meukawen Khadijah. Di aneuk miet muda pih galak, walaupun nyang ka janda. Aneuk miet muda duek bak barô uwan teuh ureueng, "Eh, tengke." Pih meunyoe meuteumé meukawen Khadijah droe, berarti hana payah lé kuhareuka jaga-jaga unta jih mantong, berarti teuseupôk Abu Meu'en jih lah. Nyan meunan meukhayal. Ikheun lé ngon, nyan tanyoe ngon Khadijah meukamanoe hana jeulaih. Ka lé saboh, gadôh keudroe. Ramé ureueng trok lamar, semua lamaran ditolak. Tapi penolakan tetap lemah lembut, hana sakét até gob. Dudoe hati meureubahagia trok Abu Jahal, nyan di meungab nyan na jak keunan rupanya. Im-im meuntok nyan na jak keunan, malée hana. Ya, ikheun lé ngon, "Hom jak Abu Jahal?" "Ku meujak bak Khadijah." "Peubuet?" "Meujak tem-tem kawén ngon lôn." "Hai Abu Jahal, bèk that karat. Bèk that karat, pede-pede that ka, tapi hai tem, beugeupeuteh keu hai tem." Kôb jak ureueng tulak. Isol Khadijah, Abu Jahal, meunyoe ngon kèe hai tem hana lé lakoe jih. Dia akan tahu, semua orang tahu siapa saya. Memang Abu Jahal ureueng hayeue, ganteng Abu Jahal, Abu Jahal lagak. Kaya le péng jih, paléh tuloe. Nyan bak paléh nyan, dia pikir. Jadi, hati meureubahagia, datanglah Abu Jahal ke rumah Siti Khadijah. Iji kon paléh teungku, tapi trok keunan gèt jih. Pakon gèt? Artinya dia tidak bisa bertingkah aneh-aneh di rumah Khadijah. Pakon? Ituri Khadijah sapoe aneuk, nyang jeuet beurangkaho takot nyang istimewa. Trok keunan gèt, lemah lembut sopan jih. Peugah lé peulayan bak Khadijah, "Khadijah na jamé." "Soe?" "Abu Jahal sang." "Oh, yue piôh siat." Geumungui Khadijah, ya. Geumungui ngon rapi keudeh, sopan keudeh. Gèt. Ya, nyoe dumpeue-dumpeue hana deuh. Ka lagèe tanyoe, ban na jamé-jamé peunteng nyan cit ka meusilak inoe biôh. Nah, calon geusak beusoe dalam. Geumeusinet meunan, pancéng emosi gob. Rhot lé misai gob ladôm. Nah, nyang keu calon nuraka tu. Jadi Khadijah geuduek ngon Abu Jahal. Geutanyong lé Khadijah, "Ada apa Abu Jahal? What can I do for you?" "Peue nyang jeuet lôn bantu?" Abu Jahal teuduek geuh. Abak leubeh nyang teujeuet. "Ai sebenarnya Abu Jahal, Khadijah. Ai sebenarnya, ai meunyoe mungkin sebenarnya payah dibit su deh keu ureueng lagak nyoe. Tapi meunyoe ureueng lagak brôk akai, taron yue peue na galak. Nyoe ureueng meuadab, pane dijeuet peugah haba barangkaho, peureusi lagèe tapeugah haba ngon gurèe, dijeuet barangkaho. Ha, dijeuet. Sikrek-krek dibit. Abu, rencana abu, abu, abu lom. Ha, geuculok boh su sigoe, glah abu. Pakon, payah tajaga bahasa, karena soe ikeue geutanyoe. Sebenarnya Khadijah, hai. Ilôn meuheuet that sebenarnya. Meunyoe mungkin lôn pok bungong-bungong lam saboh tangke. Hai, neupok ju. Hai, sebenarnya kon nyan Khadijah kan. Hai, sebenarnya, hai, awak-awak nyoe di keureuja bak droeneuh sebagai karyawan. Hai, sebenarnya meunyoe mungkin teurimong lah lôn droe sebagai karyawan. Oh, hai, sebenarnya Abu Jahal, ya, terima kasih, bak droeneuh memang na rencana keureuja bak lôn, tapi karyawan kaseb. Hai, sebenarnya Khadijah. Hai, sebenarnya kon nyan Khadijah, sebenarnya. Hai, meunyoe mungkin meunyoe gata hana keberatan sebenarnya. Hai, meunyoe cocok sebenarnya. Sebenarnya lôn tuan minat that lôn keuneuk meunikah ngon gata sebenarnya. Ya. Ya, jadi geukheun lé Khadijah, "Oh, terima kasih Abu Jahal." Geulakée terima kasih nyoe. "Terima kasih Abu Jahal bahwa droeneuh teumike keu ulôn. Tapi, ya, ban ka panyang tapi tanyoe agam na calé. Lhée aleh nam hareukat tapi. Nyang ka jeuet mundur teuratô teungku. Hana calé nyan. Panyang tapi. Tapi Abu Jahal, hai droen kon teupeue lôn ka dua goe ka lôn meunikah, man dua goe suami lôn meuninggai. Hai kuteupeue meukeue jeuet kujak aju. Kok bagaih sambong meungab. Aba itu deungoe. Keu nyan Abu Jahal meuseujih, lôn tuan nyoe teungoh lôn piôh hék that. Jadi aneuk miet lhée boh nyan amanah daripada almarhum lôn tuan peutimang. Lôn peutimang harta, lôn peutimang dagangan, itu kan amanah ayah saya. Ya, sementara waktu saya pikir saya istirahat dululah. Pajan-pajan rencana lôn kawin teungoh mungkin leubeh thée. Ka teungeut Abu Jahal, keu lé Abu Jahal mah na pat tinjau keumbali, ya pun tinjau keumbali lom. Ya, hana lé. Oh, maya meunan lah berarti hana rezeki lôn, hana Abu Jahal keuban beugét. Hai ka meudroe ndak baleh hana rezeki jih. Bunoe Abu Jahal lé awak teungku, hana lé seumangat, bunoe seumangat that baca. Nyan tokoh besar bak bansa nyan. Hai tokoh awak nyan lah. Tokoh awak jahé nyan. Nyang dudoe trok lom Uqbah bin Abu Mu'aith, tokoh cit. Abu Sufyan bin Harb, na cit jak keunan, semua tertolak. Nyang takeuneuk pike lé tanyoe malam nyoe mi kan teuladan, keteuladanan. Mana teuladan? Teuladan itu. Pakiban ureuëng ék tertarik kepada keteladanan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng-ureuëng kaya, ureuëng-ureuëng hebat, ureuëng-ureuëng populer yang sudah hebat di kota Makkah, semuanya ditolak oleh Khadijah. Mengapa dia mau dengan Muhammad? Nyoe keuh nyoe mi Nabi geutanyoe. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbahagia, gasien mi Nabi tanyoe. Nabi tanyoe gasien. Geuduek bak Abu Thalib. Pakon geuduek bak Abu Thalib, geupeutimang lé Abu Thalib karena geuwasiet lé yah gurée jih, lé Abdul Muthalib. Bak Abu Thalib. Karena Abu Thalib aduen-aduen ngon yah Nabi. Menjelang meninggai Abdul Muthalib, geuwasiet Muhammad geupeutimang bak Abdul Muthalib. Geuteurimong lé Abu Thalib. Meskipun anak beliau banyak, 9 boh aneuk Abu Thalib. Tamah Muhammad sidroe teuk 10 boh. Ekonominya morat-marit, tapi geuteurimong Muhammad. Geujak keureuja, geujak geubeue kaméng. Geujak rabe kaméng gob lé Nabi Muhammad. Itu bukan artinya Allah merendahkan martabat seorang nabi, tidak. Tapi menunjukkan bahwa Muhammad manusia yang kreatif, giat bekerja, bukan pemalas. Kon sidroe pemuda nyang duek bak warong kupi, preh dari peutaba kupi lé gob. Enteuk teubiet, "Bang, rukok dua, kue peuet, kupi saboh." Keu lagée nyan, model toh, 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 ho hana toh. Toh kok bak, toh kok boh. Pokok jih model koh-koh boh gob lah. Nyan hana lagot bak Nabi. Nabi menunjukkan cara kerja. Beginilah kerja, nyan meunan. Kreatif, bukan manusia yang pasif, bukan hanya duduk berpangku tangan di warung-warung atau di pos-pos jaga. Kon meunan Nabi Muhammad. Nyan makna di berbagai. Kon geujak peureundah martabat lé Allah, tidak. Nyang keududoe deungon dua, karena Nabi jithée lé gob Al-Amin, keujujuran luar biasa. Watée nyan Khadijah teungoh peureulée that sidroe ureuëng keureuja nyang jujur, nyang bisa menyelamatkan harta beliau. Awak keureuja ramé, tapi nyang jujur nyoe hana teupat mita. Lé karyawan jipeugah Khadijah, "Ndak mungkin Muhammad tapakai. Nyan hayeue ureuëng. Na deungoe-deungoe lôn bak gob, jipeugah jih hayeue that, jujur that ureuëng." Aneuk kamoe Abu Thalib. Ya Abu Thalib teungoh geupeugah bak Nabi Muhammad, "Ya aneuk, nyoe sang hana hasé lé meunoe keureuja aneuk. Nyoe ukeue peureulée keuhidupan gata beulaya aneuk meutuah. Nyoe payah tamita keureuja nyang income leubeh barék beu." Tapi lôn deungoe-deungoe aneuk kan na ureuëng inong sidroe di kota Mekah. Ureuëng kaya raya nyang teungoh mita karyawan. Mungkin meunyoe gata itueng neuk, meu awak laén ureuëng laén itueng. Jeuet neuk. Geuseuôt Nabi, "Han teujeuet ya lôn paki toke ureuëng inong malée lôn." "Hana peue, bék ka tajak gata, lôn jak ya lakée. Meunyoe ka siap, baru tajak ndreuk." Geujak lah Abu Thalib geujak lakée keureuja bak Khadijah. Geuwawancara lé Khadijah. Geupeugah kiban keuponakan geuh nyan. Geupeugah meuheuet Khadijah. Geutanyong upah lé Abu Thalib. "Meunyoe jadeh aneuk kamoe lé keureuja inoe, upah kiban?" "Hai upah lagée gob. Cok barang lôn dari nanggroe Meukah mé u nanggroe Syam. Trok nanggroe Syam meukat, habéh barang nyan bloe barang laén, puwoe u nanggroe Meukah, meukat lom. Cok péng jok bak lôn, seutor bak lôn, kubayeue upah dua boh unta." "Bék meunan Khadijah, kiban? Ki Muhammad lôn beutapeuleubeh beu." Kareuna jih aneuk miet jujur, tabi peuet boh jeuet. Geusot Khadijah, hai meunyoe ka neulakée, tabi keudeh peuet boh. Meukawan laén tabi. Yue keureuja lé keunoe. Jadi uroe keureuja nyan Nabi Muhammad geuyue peungon lé Khadijah bak Maisarah. Maisarah, droeneuh uroe nyoe bék na keureuja. Seutôt Muhammad. Peue nyang jipeugah bék bantah. Turuti peurintahnya, bantah bék. Nyoe peureulée tanyong. Gét, upah lagée biasa gata lagée gob. Jak peungon Muhammad. Maisarah nyang ureuëng agam, Ibu, bék tahe neuh. Bék na pike Nabi Muhammad geupeungon lé ureuëng inong. Maisarah di Arab agam, meuhindon agam. Bak tanyoe Hanafiah barô agam. Geupeungon deuk lé Maisarah, Nabi Muhammad nyang meukat. Cukôp berwibawa Nabi Muhammad. Tingkat watée geuwawancara lé Khadijah mantong teungku. Watée wawancara mantong nyan sigoe geu-eu ateueh Khadijah watée geupeu buet. Meunoe meutukui lom. Nyang keumeunang Nabi. Teutarek nyan, cara-cara peugah haba teutarek Khadijah. Tapi gohlom na pikeran macam-macam Khadijah. Mantong seubatas ureuëng nyang bisa menyelamatkan harta Khadijah. Jaklah u nanggroe Syam nyang meukat. Geujok unta, beurangkat ngon unta Nabi Muhammad. Uroe tarek dibleuet luar biasa teungku. Allah geupeudali bak manusia. Allah geukirém awan teungku, meurombongan geukirém. Ateueh ulée Nabi teudong. Nabi geujak, awan mumét-mét beugrak ijak. Geujak Nabi, ijak awan, payong. Maisarah geu-eu ateueh, nyoe ka kon kaya keu. Masa jak jih jak awan. Peue nyoe peue kon? Ni Muhammad nyoe laén ngon peue ureuëng peue ka ureuëng jih. Nyoe keu na cangguak woe. Geutanyong han geujeuet. Geuneuk tanyong han geujeuet. Geupike lé Maisarah, nyoe pane na keubeutulan mantong, nyoe pane na. Cit meunan jih awan nyan tom teutap jih teutap beugrak. Hana na peungaruh Muhammad. Geupike lagée nyan. Kalon dalam, sab Muhammad jak. Ijak awan. Meulek Muhammad, meulek awan. Geupiôh Muhammad, piôh awan. Geutés lé Maisarah nyang geujak meukleh, mi pakon lé awan. Nyan barô teupeue droe. Nyoe ka biet-biet nyoe, ka kuawa keu. Trok bak saboh teumpat teungku bak sibak bak kayée Nabi neuduek siat neupiôh. Hana jiôh daripada bak kayée nyan na saboh teumpat, teumpat sidroe rahib atau peundeta. Ikalon ateueh Nabi treb that. Dudoe jak tanyong bak Maisarah, "Maisarah, siapa pemuda itu?" "Itu Muhammad bin Abdullah." Na ka eu tanda-tanda bak mata jih lagée nyan, lagée nyan. Oh na. Maisarah, yakinlah bahwa dia nabi yang terakhir. Dia pemimpin umat ini di masa akan datang. Pakon teupeue droeneuh, bék gata nyang lôn teupeue, nyan lagée kupeugah nyang ka peubuet. Ilôn ka lôn kubaca lam kitab-kitab awai, nyan meunan ceurita. Meutamah yakin Maisarah, biet laén aneuëk nyoe. Óh lheueh nyan hati meubahgia meurumpok ngon sidroe Yahudi, peugah haba Nabi Muhammad ngon Yahudi. Dalam peugah-peugah haba nyan, sidroe Yahudi meusumpah ateueh nama beurhala. Nabi neukheun, "Saya benci berhala. Saya tidak suka mendengar nama berhala." Geudeungoe lom lé Maisarah. Sidroe hantom deungoe ureuëng Arab benci berhala. Di rumoh na beurhala dum. Sinyoe benci berhala. Nyoe biet-biet laén aneuëk nyoe. Lé kalon cara meukat lom, laén luar biasa. Ureuëng teutarek leumah leumbot, hana bingkeng meubiôh. Ureuëng tanyong-tanyong barang hana jadeh, ka hana jadeh. Nyang jadeh, jadeh laju. Itanyoe peulom beungoh gohlom lareh, na ureuëng limong droe ureuëng tanyong-tanyong mantong. Dateng laju pat tinggai ka jak lom awai singoh beuh. Apa beunga-beunga nyang droe keunoe keudè kèe beuh. Tanyong nyoe, tanyong jih, sangat tayah keuh. Nyan meunan cara meukat. Itanda keudè lé gob. Nyang keudè nyan bèk ka tamong lé, kèe malam baroesa rab maté ku. Bingkeng dulo deh. Nabi Muhammad lemah lembut perangainya. Memang akhlaknya luar biasa. Jadi watèe woe dari inan Teungku geupuwoe barang dari nanggroe Syam geumeukat Makkah lagot lom. Akhirnya semua melapor. Maisarah melapor kejadian yang unik di jalan. Khadijah mulai laén pikiran. Geukheun Khadijah, "Maisarah, ka tamah-tamah cerita aku seunang lôn. Nyoe paih hadiah kah? Nyoe paih, nyoe hadiah." Peue nyoe, nyoe? Lagèe nyan nyoe ucok ju. Lôn seunang até. Nyan meunan. Jadi hadirin berbahagia, keu Nabi Muhammad awak laén bayeue upah gét lagèe janji. Dua boh unta, dua boh unta, dua boh unta, dua boh unta. Giliran Muhammad menerima gaji. Meukali lipat Teungku, kon dua boh, kon peuet boh, lapan boh leubeh. Geutanyong lé Nabi, "Ya Nabi, nyang keu sinan menarik Khadijah. Khadijah, lôn teumanyong bacut, jeuet. Padum boh janji upah keureuja lôn ngon Abu Thalib neumeujanji? Peuet boh, Muhammad, awak laén dua boh, gata peuet. Man keupeue leubeh? Seunang até lôn. Geuseuôt Nabi, "Terima kasih Khadijah. Lôn teutap lôn teurimong upah peuet boh unta lagée janji. Yang lebih saya kembalikan. Lôn hana galak lôn teurimong sesuatu yang tidak ada dalam perjanjian sebelumnya." Nyoe Teungku hantom geudeungoe lé Khadijah. Geupike lé Khadijah, di awak laén nyang kujok-kujok, nyang icok-icok. Iti Muhammad kujok han icok. Laén di meutuwah nyoe. Maka akhirnya di meureubagai nyan keuinan tergores pikiran Khadijah. Nyoe sang nyoe calon Nabi akhé zaman. Nyan cerita-cerita nyan geupeugah bak Warakah bin Naufal. Warakah bin Naufal sidroe ureuëng nyang carông bahasa Ibrani. Gobnyan sidroe ureuëng nyang han tem seumah beurhala. Nyan seupupu daripada Khadijah. Geujak teumanyong, geupeugah lé, peureukeuen lé Warakah bin Naufal. Lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Peue geupeugah? Saboh masa singoh akan lahé sidroe nabi akhé zaman di kota Makkah. Tanda-tanda watée lahé jih manyak nyang hana lé yah. Óh lheueh hana treb bak nyan meuninggai mak. Óh lheueh nyan hai Khadijah, jih dipeutimang lé syedara. Selanjutnya dia akan menikah dengan seorang wanita janda kaya raya kota Mekah. Gak geutunyok di Khadijah. Khadijah geu neuk jaroe teuh nyan. Ateueh droe ko. Geungieng keudéh likot hana walai cit nyan. Peue nyoe? Meutamah yakin Khadijah. Nyang keujeuet mi dudoe hai geuteumiké, geuhôi ureuëng inong sidroe, ureuëng inong nyoe na hubungan keurabat mantong ngon Nabi Muhammad. Nafisah. Geukheun lé Nabi, lé Khadijah, "Nafisah, neutulông lôn jeuet." "Ai, meunyoe mungken, peue lé?" "Neujak bak Muhammad jeuet, peubuet, jak teueng tai tem keuweng lôn." Meukaget teuk Nafisah, "Oh, oh, oh. Mampu laén dan oh, oh, ureuëng inong tanyoe. Perempuan biasanya dilamar, kon meulamar." Ai biasanya, tapi nyoe luar biasa teuk. Hana jeuet jak, malée teuh, hana gob. Peue malée tu Khadijah, ureuëng meulakée, jaroe likot, ibi tacok, ibi taturot. Keu malée gohlom na ureuëng meulai, hana ureuëng meulai, tanyoe hantom meulai, soe cit meulai. Kon tangieng-ngieng gob lah, boh peue tangieng gob, kadang gob ngieng tanyoe. Tasaba-saba lah Khadijah, boh ka jeuet kusaba meudua thon, hana lamar, endong jaweueb. Oh, nyan hai, jak treuk. Khadijah malam nyang geuteumiké teungku, watée malam yue gohlom yue jak teulangké. Peue geuteumiké? Mungken Muhammad tem keuweng ngon lôn. Nyan keuh awai hana lé ka geutôb buku, hana lé meunikah. Tapi membuka keulai buku, teuingat keu Muhammad. Peue kareuna harta? Pane Muhammad jeuet gasien. Keujujuran hantom eu bak awak laén. Hai leubeh geujok atra hai han geutueng. Ya awak laén dicue na. Geupike lé Khadijah, tem keuweng ngon lôn sa mungken. Pane mungken ngon lôn. Jih muda, lôn tuha. Jih aneuk buah, lôn toke. Lôn ureuëng kaya, jih ureuëng gasien. Hana mungken ta, hana mungken. Jih ureuëng agam, lôn ureuëng inong. Hana mungken taga-taga jih. Hai maksud hana mungken meunoe. Hana mungken kan Nabi Muhammad cit hana mungken geujak lamar, geupike muda mantong. Hana mungken gobnyan ureuëng inong untuk geujak lamar. Ya meunan. Teuingat dudoe. Keubiasaan ureuëng Arab cit tradisi jih ureuëng agam geujak lamar lé, geujak lamar ureuëng inong. Nyoe kiban cara tabeudôh tanyoe ureuëng inong tajak lamar ureuëng agam. Nyoe. Berarti ka tapriek-priek tradisi. Alah, daripada hana mungken-mungken tapriek keudeh sigoe. Nyang keu nyan teuka pikeran geuyue lamar. Jadi seulangké karena sayang beurangkat, brat keureuja seulangké nyoe. Nyan sira geujak meupép-pép dinoe. Na peue tadeungoe sidroe peugah haba. Adak gampông seulangké meunyoe hana jeulaih han geujak, pép-pép jih. Nyoe hai meusian miet muda manoe hana jeulaih. Ureuëng bak seuit. Yue lamar aneuk gob nyang lagak that. Sira geumé honda seulangké, peue kujak ulée keuring deh. Peue kujak peuneu ngon duduek that. Tak gawa siga mia na moho galak. Ji beu. Han tajak, pulsa ka iboh. Awai pulsa. Awai kirém pulsa 100 ribée. Ya, nyan meunan jih Nafisah sira jak. Khadijah, Khadijah. Engkengkon. Hireuen ureuëng. Tanyoe ureuëng inong masak lamar ureuëng agam. Ka lheueh tapeugah jih, ka lheueh tapeugah, hai deungoe. Hai ka lheueh jak, ka lheueh malée tanyoe. Memang udeb lam donya nyoe meujam-jam nyang ka malée buet droe, malée buet gob. Nyoe droe keunoe jadeh buet gob sigoe. Han tajak sayang. Sayang keu jih, oh tajak sayang keudroe teuh. Ka lheueh tapeugah tayue ngieng-ngieng gob, ipeugah jih gob pih ngieng tanyoe. Ka lheueh tapeugah lah malée teuh. Peue malée man, jaroe likot, ibi tacok, ibi taturot. Iji turot-turot keudroe. Nyoe droe cukôp gawat. Ban cara. Ka lheueh tapeugah teuh saba-saba. Mé peugah jih ka jok saba meudua thon, hana lamar. Inoe yuk tanggong jaweueb jih. Masa tanyoe tanggong jaweueb? Daripada tanggong jaweueb, keu ka kujak aju deh. Tapi malée-malée saja sang ureueng. Tapi meunyo bibi tapike peue malée man. Peue nyang keudroe teuh. Talamar keu gob, nyan tem jih malée, peue urusan malée lôn, nyan baru teuka pikiran. Nyan keumeunang pepet seulangké, mana teuh alum dia. Nyan wajar nyan, nyan wajar bai teubiet babah seulangké sira geujak. Sira geujak sidroe pike dia meulagu, padahai nyang keu nyan peugah. Pakriban jeuet meupikiran that keu nyan, sabab bunoe terutama Khadijah ureueng inong. Kemudian Khadijah ka tuha bacut. Dan Nabi Muhammad sangat berwibawa, sangat berwibawa, Teungku, peue tajeuet. Tapi akhlak Muhammad geuh that na geuh deuet-deuet gob kan. Peue na ba Nafisah, meunoe Muhammad kan. Ai haba na man sah kujeuet peugah. Ai mi hana jeuet peugah berarti hana haba. Na man sang peureukeuen malée aku. Nyoe malée bèk peugah. Ah, tapi nyoe peunteng. Nyoe peunteng peugah. Nyang keu han kujeuet, nyang hana jeuet, bèk peugah. Tapi Muhammad nyoe amanah. Meunyoe amanah peugah. Tapi bèk beungèh-beungèh jeuet. Pajan aneuk lôn beungèh? Meunoe Muhammad, lôn tanyong bak droeneuh siat, droeneuh pakon sidroe udép. Pane na sidroe, lôn Abu Thalib dan aneuk-aneuk beliau. Maksud lôn pakon hana meukawen. Gohlom siap lôn, gohlom na péng. Kiban lôn meukawen, man tatem meukawen. Maka hana péng. Ka hana tem péng, tem meukawen tem. Tem meukawen. Ma hana péng kiban lôn meukawen. Na ureueng inong sidroe galak keu droeneuh. Lagak janda kaya di kota Mekah. Kok bayeue ureueng. Dum awak lamar hai tem. Neuk meukawen ngon droeneuh kiban. Péng-péng na dum. Tem. Mai na ureueng inong model nyan. Meunyoe na, mai mungken, meunyoe mungken. Man soe ureueng inong nyan? Khadijah binti Khuwailid. Hai, bèk macam-macam. Lôn inan lôn keureuja malée gob. Soe Nafisah? Hana macam-macam, satu macam saja. Ilôn nyang ipeugah lé Khadijah nyang lôn peugah nyoe, nyang kupeugah nyoe atai peugah lé Khadijah. Nyang ipeugah lé Khadijah nyang teungoh peugah ilôn, nyang teungoh peugah ilôn atai keuneuk peugah lé Khadijah. Geulantoe peugah lé Khadijah, kupeugah lé lôn. Lôn wanita keupeurcayaan Khadijah. Lôn kuturi gata Muhammad, ureueng gèt that, ureueng Al-Amin dan sebagainya. Hana mungken awak peuleubeh-leubeh. Kiban. Musyawarah lé meuka lagèe nyan lah ngon Abu Thalib. Kon musyawarah cit meusti kiban bèk musyawarah. Musyawarah aju. Keu kuwoe. Tapi beutadeupeue Muhammad, beutadeupeue, beutadeupeue. Nyan raseuki. Kupeugah ka lheueh. Lhèe droe ka tokoh paleng rayeuk i lamar, hana sie awak laén nyang junior. Nyang senior-senior krak ureueng trok. Hai itu. Bak gata yue jak. Pike meutuah. Jadi beudôh Nafisah geuwoe. Geutanyong lé Khadijah, "Ka lheueh neuwoe?" "Ka." "Kiban?" "Ya sesuai amanah lah." Na jaweueb, "Kiban peugah?" "Musyawarah lé." "Oh, berarti hana jaweueb." "Kiban hana jaweueb musyawarah?" Na peugah item, hana item, nyan pitan. Geuwoe Abu Thalib geulapor lé Nabi, hadirin berbahagia. Maka hasil laporan kedua belah pihak, kerjasama kedua belah pihak, geumeukawenlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngon Siti Khadijah. Umu Nabi 25, umu Khadijah 40. Sigoe ureueng aneuk miet beda. Beda umu, tapi hadirin berbahagia, Khadijah tetap nampak cantik. Ka meukawen. Watèe meukawen Teungku ka trép ayok hana mumè. Buleuen nyoe hana mumè, buleuen ukeue hana mumè, thon nyoe hana mumè, thon jéh hana mumè, thon keu lhèe barô mumè. Oke. Hasil sumbangan 550 ribèe. Meunyoe niet dumnoe siat lheueh dua pengumuman. 550 ribèe. Alhamdulillah, teurimong gaséh. Teurimong gaséh, lakèe doa droeneuh mandum seulamat iman donya dan akhirat. Ureueng syik bak meutuah ayah nyang berbahagia. Óh lheueh nyan geupike lé Khadijah, "Pakon lôn hana mumè-mumè, peue kareuna ka tuha lôn? Padahai lôn meuhalangan, maksud jih lagèe dak bahasa geutanyoe lagèe uroe nyoe, tinggai seumayang lagèe biasa mantong. Ha, jadi pakon lôn hana aneuk miet? Atau mungkin Tuhan hana geukeuheundak na aneuk miet Muhammad bak lôn? Ka susah weh. Peue lôn kareuna ka trép hana lé aneuk miet, peue ka mandul lôn? Susah kah?" Jadi bak saboh watée Teungku, watée ka na rasa sesuatu agak lain dalam kandungan. Geupeugah bak Nabi, "Muhammad, kayaknya sudah." Muhammad. Ka sang. Jadi Nabi seunang. Alhamdulillah. Makin treb makin mumè, rayeuk, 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 ka seunang that. Muhammad neumeudoa beuh aneuk tanyoe beuagam, geumeudoa lé Nabi. Meudoa Nabi Teungku treb jidang meudoa. Langsung teurimong lé Allah. Lahé aneuk agam. Watée lahé aneuk agam, hase beureukat seunang até luar biasa. Aneuk Khadijah aneuk lhée boh bunoe sajan tinggai. Aneuk yatim. Dia Nabi nyan aneuk tiri geuh, man lhée boh sajan Nabi tinggai. Hana pisah. Hana geuuse, nyoe bék tinggai sajan nyoe, meuganggu geutanyoe, hana meunan akai Nabi. Man mandum hase beureubagai aneuk nyan jeuet keu peungikot Nabi Muhammad, meutamong Islam malée, menjadi sahabat yang setia. Nyan aneuk tiri daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian teungoh mangat meuseunang-seunang hase beureubagai ngon aneuk agam. Aneuk agam neucok pulang lé Allah. Man keupeue geucok pulang lé Allah? Pertama nyan hakikat Teungku, nyan kon ajal. Tapi di balik nyan Teungku, peuratian makna dan manfaat rayeuk that hikmah. Karena menurut Allah Taala hanjeuet lé na Nabi lé Nabi Muhammad, maka aneuk Nabi nyang agam-agam geucok pulang lé Allah Taala. Hanjeuet rayeuk, hanjeuet rayeuk. Meunyoe sempat rayeuk sampai jeuet keu Nabi, dimeuiman lé gob, diikot lé gob, diakui nyan Nabi. Aneuk Nabi meusti jeuet keu Nabi, maka murtad ureuëng dum. Karena menurut Allah hanjeuet lé Nabi lé Nabi Muhammad. Mampu lom awak laén. Meutingkat aneuk Nabi hanjeuet keu Nabi. Karena ipike lé ureuëng nyoe aneuk Nabi Ibrahim, Nabi Ismail. Nyoe pasti aneuk Nabi Muhammad, berarti nyoe Nabi Kasim. Jeuet keu Nabi nyoe. Han jeuet bak Allah Taala, maka geucok pulang lé Allah Taala geupeuwafeuet. Teuka Ahmad Musaddiq bangai peugah droe keu Nabi. Andai jeuet na Nabi Teungku, beurhak aneuk Nabi. Dan beurhak lom Saidina Ali, meusé jeuet na Nabi nyang teurakhir. Beurhak Saidina Ali. Peue keuh jeuet beurhak Saidina Ali? Pernah Nabi neukheun bak saboh watée kepada Saidina Ali, "Ali, kamu dan saya persis seperti Nabi Musa dan Harun." Lagée Nabi Musa ngon Nabi Harun, nyang keuh meunan gata ngon lôn Ali. Cuman saja, tidak boleh lagi ada nabi setelah saya. Nyan kalimat nyan ka muphom jih meunoe, andai kata jeuet na nabi lé lôn, gata beurhak. Tapi karena han jeuet na lé, ya memang nggak boleh lagi, walaupun anak nabi, apalagi Saidina Ali, kon aneuk nabi. Nyan meunan hase beureubagai. Lahé aneuk berikutnya inong, maka nyang agam-agam hase beureubagai mandum neucok pulang lé Allah watée masa manyak. Nyang inong sempat rayeuk. Ruqayyah, Zainab aneuk inong, Ruqayyah, Ummi Kalsum, Siti Fatimah Az-Zahra, nyoe sempat meukawen, sempat beukeuluwarga. Ureuëng syik bak meutuwah ayah meubahgia, meukeuluwarga aneuk Nabi. Ruqayyah meukawen Utsman bin Affan. Wafeuet. Seudeh Ruqayyah. Oh, Utsman bin Affan. Geuduek geurôi rumoh mantong sajan Nabi. Hana meukawen-kawen laén. Óh lheueh nyan meuninggai aneuk Saidina Umar. Meulintée Saidina Umar. Khunes, syahid lam prang. Watée meulintée Saidina Umar ka wafeuet, syahid lam prang, beudôh Saidina Umar geujak peutaba aneuk geuh keu Abu Bakar. "Assalamualaikum Abu Bakar." "Waalaikumsalam." "Peue na haba Saidina Umar?" "Hai. Hai sinyak lôn kon taturi keu lagak. Man ka janda. Lakoe syahid lam prang, man dai jeuet meukawen ngon droeneuh Saidina Umar, bék teuboh aneuk miet sayang. Ngon tajok awak laén lagée taboh." Abu Bakar hana geuiek, hana geujaweueb, geuiem keudroe geuh. Kareuna geuiem, seudeh Saidina Umar. Beudôh geujak bak Utsman bin Affan. "Assalamualaikum Utsman." "Waalaikumsalam." "Peue na haba neupiôh?" "Ai aneuk miet lôn kon ka janda. Lakoe syahid dalam prang. Man meunyoe jeuet, neumeukawen keu droeneuh." Kujak bak Saidina Umar, hana haba sapeue. Oh, kujak bak Abu Bakar, hana haba sapeue. Meukawen lé awak droen lah. Lôn peureulée beu awak droen meukawen, aneuk miet nyoe bék reuet bak jaroe gob. Geuseuôt Saidina Utsman, "Maaf, Umar, saya belum ada pikiran ke sana." Nyan geujaweueb. Keu lheueh buet seudeh mandua geuh. Ha, geudeungoe Umar, Abu Bakar seudeh, geudeungoe Utsman seudeh. Beudôh Umar geujak bak Nabi Muhammad. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Neupiôh Abu Bakar, Saidina Umar." "Gét." "Ya Rasulullah, aneuk miet lôn ngon ka syahid suami." Nyo, man, nyang keu singai aneuk miet ka janda sayang, aneuk miet lagak, taat dan sebagainya, patuh, hana macam-macam. Man dai jeuet keu awak nyoe lôn peukawen, lôn jak bak Abu Bakar meujaweueb tan. Weueh that lôn. Lôn jak bak Utsman, ipeugah keu lé seumiké keunan. Isi jaweueb lé Utsman, ata sakét até ku, nyang teupèh beuôk lôn ngon Abu Bakar. Mi jaweueb han. Amdeh ka ha, ha, bèk lagèe nyan lah. Geujaweueb lé Nabi, "Hai Umar, aneuk droeneuh akan meunikah ngon ureuëng nyang leubeh gét daripada Abu Bakar dan Utsman. Seudangkan Utsman bin Affan akan meunikah ngon aneuk ngon sidroe ureuëng inong nyang leubeh lagak dan leubeh gét daripada aneuk droeneuh." Nyang meunan geupeugah lé Nabi. Geucok muphom lé Saidina Umar, berarti aneuk Saidina Umar akan meunikah lé Nabi nyang leubeh gét daripada Abu Bakar ngon Utsman nyang kheun Nabi. Meunyoe meunan, Utsman ngon soe meunikah? Ngon aneuk Nabi saboh teuk, leubeh gét daripada aneuk Saidina Umar. Soe? Ummi Kalsum. Nyan pulang balée kheun jih. Watée Ummi Kalsum pih ka hana lé, geukheun lé Nabi Muhammad, "Andaikan aku punya putri yang ketiga, itu pun akan kunikahkan kepada Utsman bin Affan." Nyoe meunoe mi, hadirin berbahagia, aneuk Nabi geudidik lé Nabi sehingga digalak lé gob. Ka habéh saboh, ilakée saboh teuk, dak na lom imeukawen lom. Han teulah dimeutuan ngon Nabi. Nyan meunan. Sehingga hadirin berbahagia, trok bak Fatimah, nyoe geupeukawen ngon Saidina Ali. Saidina Ali ureuëng gasien, tapi geutueng lé Nabi Muhammad sebagai meulintée, karena Saidina Ali nyoe adalah pintoe iéleumé, ureuëng nyang sabe geuajarkan ilmu peungeutahuan lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhlak, cara udeb, akhlak, sopan santun, geupeunoh kepada Saidina Ali, karena Saidina Ali geucok lé Nabi watée manyak sebagai jala balah jasa Nabi terhadap Abu Thalib. Abu Thalib ka lheueh geupeutimang Nabi, maka Saidina Ali geupeutimang lé Nabi Muhammad. Aneuk nyoe, Saidina Ali nyoe, leubeh geuturi lé Nabi Muhammad, otaknya sangat brilian, carông, beradab dan sebagainya, maka geupeukawenlah ngon Siti Fatimah watée geulamar lé Saidina Ali. Udeb bahagia, sejahtera dan sebagainya, peunoh rukun dan aman dan damai karena mengikuti jejak daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menjadi teladan bagi geutanyoe mandum. Semoga saja hadirin berbahagia, geutanyoe mandum taikot Nabi, bék siteungoh-siteungoh. Peue nyang ka geupeuwajéb ateueh geutanyoe, mari geutanyoe lakukan. Peue nyang ka geupeuhareuem, mari geutanyoe tinggalkan. Mari geutanyoe peumulia syariat Nabi, mari geutanyoe tapeutimang syariat Nabi, mari geutanyoe tapeubuet peue nyang geuyue lé Allah, nyang geuyue lé Nabi, nyang geutham lé Allah, nyang geutham lé Nabi, mari geutanyoe tinggalkan. Semoga saja tanyoe menjadi penganut yang baik, menjadi umat Islam yang setia kepada agama, akhé hayat geutanyoe meumeuteumé keu la ilaha illallah atawa bak Allah Subhanahu wa Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا حامدين، حمدا ناعمين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر ولك الملك كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم استجب دعانا فاشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، حققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، إنك سميع الدعاء. اللهم أحسن أخلاقنا وانصرنا في كل حال. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفار والمنافقين. اللهم اجعلنا من أوليائك المتقين ولا تجعلنا من أعدائك اللاعين. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارضنا وارض عنا برحمتك يا رب العالمين. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن الأحوال. اللهم أحينا بحياة العلماء وأمتنا بموت العلماء وأمتنا بموت الشهداء واحشرنا يوم القيامة في زمرة الأولياء والمساكين. ربنا تقبل منا دعاءنا وصلاتنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا ربي مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك يا الله عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. بسم الله. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Terima kasih kepada gurée, teungku, bapak ibu sekalian nyang ka lheueh neupreh ceramah sampai selesai ngon doa. Semoga na faedah, na manfaat kepada kita bersama. Pat na kureueng, kadang na silap, kadang na salah, kadang na karot, kadang na cupa, kadang na gasa dari ulôn tuan. Kepada Allah lôn lakée ampun, kepada pendengar lôn lakée maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.